Asna rasta fai rasta gorí añárar koumor fottí uggwá forde, fottí uggwá de asé ane wala nosole koum ibáre buzíyore, koum ibáre nizor azadi sá zindigi gorí faribo buli Allar ttu añára dua goijjum, Allah kobul gorí louk. ربنا اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والهدي والنية، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, Moula Korim, aijja ami cúkkurbar din beci mubarek somot. Ya Allah, mubarek ijtema, beci ulamaye keram ókkol, mastor ókkol, ya Allah, har tobkar manúic ókkol e mojlisor maze házir óiye. Ya Allah, Moula Korim, sobse foila añára onottún añára nizor guná beca beci tor naformani goijjí. Ya Allah, tui añárar gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, añárar gunar sobe aijja añára dorbodor perecani halot maze fori giyói. Tui Rahman Rahim, tui Gaffar. Tor rahmotor samne rakíyore Allah, tor rahmotor sodgale tui añárar zibonor tamam kobair sogair guná maf gorí de Allah. Ya Allah, tui añárar guná gín maf gorí diyore añárar mustokbolore tui kamiyab gorí de Allah. Ó Allah, añárar koum, ya Allah, uggwá beci behalot maze fori giyói, Allah, tui banaiye de uggwá mokluk. Ó Allah, tor bonda ókkol, ó Allah, fura duniyar koumottún zaga asé, woton asé, zuban asé, nizor decor maze táite azadir sáte, ya Allah, nizor dórmore, nizor elómore, nizor zubanore, ó Allah, rewaj di farer. Allah, añára ekkán tor ekkán zobinottún, tor zobinottún añárar ekkán tui borat, añárar ekkán dese na Allah. Ó Allah, ze zagar maze tui añárar foida goijjós, hé zagar maze, hé zaga iyanore añárare wafes añárar hók loiyore, añára zaiyore, añárar decót añára azadir sáte zindigi gorí falla tui añárar toufik dese na Allah. Añárar masajid, madaris, marakez zin, abar jadok benam inor kacé ati abad gorí falla toufik dese na Allah. Añárar madori zuban ziba, ya Allah, ze ziba Ragib Ustad rahmatullah alaihi ibar de asé, Allah, beci mehnot gorí ijad goijjé. Ya Allah, ziba duniyattú giyé giyé, Allah, ibar guná maf gorí de Allah. Ya Allah, ibar dorja bulon gorí de Allah. Ibar koborore tui jonnotor bari banai de Allah. Aró zedún Arkanor khadimin ókkol, ya Allah, dinor Allah, khadim ókkol, ya Allah, endilla har tobkar mufakkirin ókkol, koumolla, milletolla, bafi giyé de manúic ókkol, am musolman Rohingya koum ókkol, ya Allah, tamam duniyar musolman morot zedún koborostan beggúnor guná tui maf gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar asé Arkanor zominor maze Rohingya koumor madrasa, iskul, kolej, yunivarsiti kúliyore talim di faribólla surot gorí de Allah. Zedún bái ende mehnot gorer ehón halor maze, Allah, ulama ókkol, mastor ókkol, ya Allah, student ókkol, toloba ókkol, zetará jane, male, rote, bole mehnot gorer, hás gorí añárar bái Allah, añárar muhibbe muhtaram Allah Saleh sábor damot borkatumul aliya, aró zedún muawinin ókkol asé, ibar maze sahaijjo gorer, modot gorer, ya Allah, beggúnore tui de asé inor bodola duniyait ahératot nosib gor Allah. Ó Allah, tui añárar koumor uggwá rocon mustokbol tui añárar kacé dekás na Allah. Ya Allah, tui fa'alun lima yurid, tui sekendor bútore duniyar halatore bodoli di faros de Allah. Ó Allah, añára komzur, añára hodo zuafa ókkol, añára hono asbab no di, tolla hono asbab no lage Allah. Tui zettún maze ziyan zaiyan asbab muhaiya gorí di faros Allah. Allah, aijja mubarek dinor maze tottún e mojlisor maze dua gorir. Allah, tui añáralla mustokbole koribor maze añárar decót añára zaiyore, añárar koumiyotore, añárar dinore, dórmore, añárar zobanore, añára torokki gorí di fari de Allah, añárar nosol ókkololla kamiyab mustokbol Allah, noóile añára mocale ra boni faribólla, rocnir uggwá minar boni faribólla tui añárare kobul gorí loó Allah. Ó Allah, tui añárare ekkán añárar decót zai faribólla surot gorí de Allah. Ó Allah, tui añáralla ekkán surot gorí de Allah. Allah, añárar koumiyor, añárar zobanor, añárar millotor, Allah, añárar har ze hono jehetor maze añára torokki gorí fari de, héndilla ekkán surot tui añáralla muhaiya gorí de Allah. Ó Allah, zedún bái ende decólla, nizor wotonolla, nizor dórmolla mehnot gorer, fikir gorer, kucíc gorer, nizor jan mal hóros, inore tui kobul gorí lo Allah. Inor bodola duniyait ahératot nosib gor Allah. Behétor notija, kúcgowar notija nelai de Allah. Allah, eklasor sáte lillah fillah beggúne goríbolla toufik de Allah. Añárar tamam hajat fura gorí de Allah. Muckil asan gorí de Allah. Zedún bái ende fura duniyar maze hás gorí añárar zobanolla, ya Allah, zuban ibárolla mehnot gorer, ya Allah, rot hóros gorer, fikir hóros gorer, jan hóros gorer, mal hóros gorer, in beggún tui kobul gorí lo Allah. Inor bodola duniyait ahératot nosib gor Allah. Ó Allah, tui añáralla behétor faisala, ziyán añáralla muwafek óiye, yián asmanottú tui lamai de Allah. Ziyán añáralla namuwafek asé, tui hótai de Allah. Ó Allah, huzur sallallahu alaihi wasallam ze bálai ókkol maigin añárare goríbolla toufik de, ze buraittú fana maigin tui basibólla toufik de. Ya Allah, zedún asé Allah, ahératot imanor sáte, hócor sáte, Kalma fori fori re añárar imanor sáte khatma ói faribálla toufik de Allah. Moutor baade bela hisab Jannatul Firdausor maze tui añárar zaga nosib gorí de Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.